Ayo, Bli, kai apa pidan nyupir-nyupir itu. Tapi jani da ci ngomong, Metro. Tadi Sang Suratmo, jani dunia perkapleran sedang tidak baik. Nah, ceritanya apa nawang? Adi manuk rawa, Raden. Karlu Dewa. Dundun. Oh, ngalih gaé nah. Dundun. Apa jani pang ngelah ke saya? Rai, ada bawa buron ini, Rai. Aduh, Rai, jeneng nih, Rai. Maksudnya? Aduh, Rai. Apa? Nyén raga, eh? Iya, ada dari. Kedari apa kini? Konsultasi. Betul nih. Mau gedé, jadi suargan. Suwun ci kini-kini sudah dalu, ci. Aduh, yang ngejegeknya luung, nak, sekan-sekan lu. Iya. Ya, nah, yang cara si mata-mata. Tuyul, tuyul, tuyul. Ini lampu merah. Lampu merah. Ini trotoar. Mana? Ini kain cincin. Masa cang ora ngengek gugu. Ngengek gugu dan cicing. Angkam hai. Hah? Tapi lu. Iya. Basah dong. Hah? Basah. Nih. Hah? Waduk Jatiluhur. Ih, jangan dekat-dekat jijik. Hah? Jangan dekat-dekat. Bembe bengkok, bengkok. Hah? Cekok ya, Mas Bong. Eh, masa lelaki gitu sama angkek? Ngerayu nak mulai jegek cang. Bener buung mémé cang odalin demi nyemak langsé balé dangin. Perwakilan gitu. Apa? Nyori cemeju. Apa orang sih? Udah ngengek. Yang ngajak nak bajang kéné sing ada gege. Eh, kamu siapa? Aku lihat aku anjir gitu. Marah tes tuni. Bikin. Ya gedé itu kan. Ke banjir ya. Antem ke tas kayaknya. Kayak lah tuh. Rejo, rejo. Apa rejo, rejo? Jero, jero. Tapi nggak sampai cara aku jeneng ibu. Ini boy bong, bong. Ibu. Kayak mangku ya. Awak ibu keluar. Aku ayangan. Aku ayangan. Ini mula mangku pajanan. Ayangan, ini mangku ayangan. Apa? Mangku ayangan. Hah? Cang apa jelék tadi lemo ya piyen jelék tuh. Aku ayangan. Aku ini. Yuhu. Mangku kayangan. Nyoh, nyoh. Nyoh, nyoh. Nyoh, nyoh. Mangku nih. Oh, mangku. Nggih. Ragane napi beli? Hah? Ragane napi li? Yang beli siapa? Napi sing. Pokoknya tiang puasa jani. Ada puasa? Apa tetakone? Beli napi? Iki mangku. Begitu? Belinya apa, sayang? Saya nggak beli apa, yang. Yang kita jak paling sakitnya bong. Eh, ayo, nak, ayo, nak, cekek, cekek. Cuma ya gini-gini ada mancang sang, Mas, nih. Kayaknya enak, enak. Apa, sayang? Yang ulin. Ah, ah. Ulin banyak-banyak. Coba ngomong. Dia mau gajian, enak, enak. Ah, ayo, nak, ayo, ayo. Eh. Meh, ini nyeduh mie, pop mie kan boleh. Sibuk pasang. Benjang. Nah, oh. Yén bodini ngejang lama. Bener. Muané da payas sangu. Adi kéto, Li? Pang nyambung lamaé. Oh. Dini sing perlu mapayas. Begitu? Pelangkiran ini. Pang nyambung lama ajak pelangkiran. Eh, dong awak do kasar-kasar ngomong. Ini. Ida Cokorda Nindya hadir. Eh, Cokorda tunangan cang tawang ini jeneng. Coba perbawan Ida patuhang jak Cok Nindya puri Priakan kan Ida. Suba makena. Ketana Atma Rawa. Ya, Jess. Beli pasaan ibu ni dan stroke dong. Léak, Ci. Nu idup. Hah? Nu idup. Ba mati lah nih, guys, nih. Mati pidan jadi idup, yén. Bén makelo nu idup. Eh, Ci, sing apa? Oh. Eh, gini, gini. Eh, kasusnya sama nih, nah. Nggih. Kan sama-sama pucat. Iya, pecat. Awak ibu ngomong. Kita kan sama-sama dipecat. Jani raga bareng-bareng mana gaé gitu. Nying, ngalih gaé, gaé ngajak ibu main. Ya, oh. Awak. Kaget, anak. Eh, bangsat, siap, eh. Atma Rawa. Rai, Rai. Oh, ya, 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 ya. Kan Rai kan nungkak pada. Oke. Cang, ya, itu sebagai wanita harus punya penjelasan. Pak pecat engken nih. Oh, apa kamu ketawa nih, Rai? Kan dia nanya. Patuh, patuh. Main, main, main apa bungut-bungut? Main sek-sek kan bungut-bungut. Ih, udah ngomong gitu. Ih, pengen. Nah, ini jelaskan dulu sama Gek. Oh, no, what? Morikanang. Oh, dia nih. Eh, kancut boy, malu benahan. Uyun astop. Uyun. Mulih awak ibu mau ke pasaan mau. Cak udah berangkat lagi kayak ini. Nah, minyak kayak aja kemana? Ini nih. Nih. Hah? Jero Ajus. Ajus, bukan sih orang Ajus. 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 Ya, eh. Mati dan limang dino tuh cang bodoh. Ini man daftar belanja tuh. Apa tuh? Stroke. Anu, anu. Apa? Anu. Ini ada juga. Apa pun dapat tahan situ. Nih, man stroke. Oh. Apa? Itu punya mama yo. Nyén seduk. Eh, konén seduk cang mi. Konén ada nasi sing seduk pasang nih. Minjep ke nasi. Nyén, nyuk, nyén, nyuk, nyén. Itu seduk. Eh, iya, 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 orang. Mas, mas seduk. Konén seduk. Minjep ada di. Minjep. Oh, iya. Bungkus, bungkus. Hah? Bungkus, bungkus. Ini bungutnya nih. Bungkus. Oh, bungkus. Nah. Bungkus. Seduk bungkus. Seduk. Bungkus, lu, ah. Nah, bungutnya nak mula kene aksama. Oh. Kaget aduh, aduh, rawa, kanu maret. Iya, nak, mau. Tawa ki atmo, atmo. Sing atmo, sing. Yang kesuargan, yang dok kali dedari, ini nih, dedara. Cang Ajus. Iya, Ajus, Bom. Aro ibu sing nawang. Kae ngajak-ajak ibu ngigel bilang, Gung. Kok saja? Ibu ngajak-ajak kae, oh. Oh. Wah, di kene, ibu jadi kan pidan, mulu-mulu kabel kae pidan. Nyetir kae bilang. Kae ibu pidan nyupir-nyupirin ibu. Sang Suratmo kaget lawa. Ki Ujang tuh. Ini kabel sudah. Ah, leak. Dija tumben kan empuk Sang Suratmo cara godel. Ini ada Ancing. Sengap. Kecek malu di buku catetné mah. Mat kacang gedé. Cang malu kacang. Mana cang isi? Cang surat mau niki. Au, nggih. Au. Kayaknya anak muhun. Apa lakar bungut sini? Ini nadané busan. Sengap. 2025 taén gagal. Nah, dicatatné. Gagal éngkén, Sang Ratu, gagal éngkén? Dadi wakil bupati bedik sajan man suara. Nah, amah pakai ini, amah. Oh, iya. Nah, itu ya, oh. Ci konén benehné mati ngujang dini. Kéné, kéné, Pak Ratmo. Ratmo. Satu lagi. Kéné, kéné, Pak. Pak Sang. Kira-kira yén 2025 gagal, 2000 yang berikutnya masuk. Engkén Betara Indra. Nenen. Senger. Senger. Oh, ngidang sing menyin bungut né tepuk. Ini Sang Suratmo apa bingkil nih? Ci jani cang. Apa cang dedari nih? Hah? Dedari? Dedari apa dedalu? Cong, cong di pasar. Aduh, lu. Sekan keplok. Cicing kita. Do Plaibang Galungan kéné nah dini ada Maroyano pidan. Hah? Ada Maroyano apa? Ramayana. Iya. Ramayana. Pelok saja. Gagal untuk kedua kalinya. Ané gagal tuh sing sengap. Nyén? I Nyoman Ardika. Ci nyén? Sengap. Sengap nih. Sengap gagal. Oh, yo selalu sukses yo. Ci nyén ngemerintah Sang Suratmo? Cici wak melajah kemo pidan adi berino cici. Aok. Wah. Ges tahun 2022 ci man stroke. Nah, ini. Tadi ci. Nyi. Nyi. Oh, kemo nyi, main apa ci? Coba pilih kok. Ya. Ini buku satu. Jadi, apa anjing ini mencatat? Bang nyilih ya. Bang nyilih, Mang. Masih sih sing ngerti Betara jak munyiné. Nah, jani Sang Suratmo benar lagi itu mati nih. Adi Sang Suratmo mati orang ci nyén nyatet ci? Sang Suratmo nggih. Nggih. Tahun 2020 jam 9 malam pas Angara Kasih Julungwangi ngeling grong-grong karena bapa mati. Sekan tuh. Adi tawang. Tawang. Begitu di Buda Manis Julungwangi, kadegan dadi mangku di Pura Pesimpenan, menolak dengan keras, akhirnya kecelakaan. Sekan tuh. Oh. Oh, iya, iya. Oh, ini menang, ya. 2020. 2027 memutuskan untuk berhenti memitra. Sekan. Nah, tuh kan asalnya memutuskan yang berhenti kalau, tapi jani do ci ngomong memitra. Tadi Sang Suratmo, jani dunia perkapleran sedang tidak baik, kan? Kaku, kaku. Ayo, udah, udah, maju, botaen maju, gagal. Ajak kuda sih gitu tuh. Kan catet cang dini. Nih, ujang aja anak di bawah umur main. Nyadar, nyadar nih. Cok pecé umur 25 sugih. Magenep beli angkal jak keluargané. Wadah. Adi juang ci catatan Sang Suratno, eh. Ini coba nih catat nih, ini ada. Ini ngadaan ki. Madé. Demen mitra, wow. Botai mati masih. Botai mati nih. Oh, maben. Bo uliang bin mungkin kremasi. Karena sing lunas maya. Ada di toko, ada Sang Suratno nih, ya. Mau. Nih, Sang Suratno sekarang. Mau mirip. Pindah, pindah, Bu. Ampun penuh belakang. Niki, niki, nggih, sabun pang sing mabuk, nggih. Léak, saya. Ratu Widyadari. Titiang napi wénten, napi. Apa gending cita? Arjo, gending. Arjo harus magending. Ayo, ayo, nih. Jarana jarakane. Ban ede parara padase parara. Ada parara. Oh, hanya mahalin hati, mahal. Nah, hanya mahalin, hanya mahalin. Ih, ayo mahalin. Iki mau sing. Lho. Niki swargan nggih. Tan dikukuh. Nak ceritane apa nawang. Adi manuk rawa, Raden. Oh ya, malah cek sing maji mesti Betara nae. Wih, Cang Suratmo nih, sing ngawaki antem cang cipeno ini. Nah, Pak Su. Pak Su. Tiang né nak maan utusan uling di pasraman Lingga Buana. Pasraman Lingga Buana. Ya, Pak Hakim, niki ampun niki waktu. Sing ada nang atap nangko ini. Sing maksudné matakon niki sampun di swarga, sing nang adep nangko. Niki sampun di swarga nggih. Sampun, Li. Hah? Suba. Besik sing ada. Sampun di swarga. Sampun, Li, suba. Oh, niki tiang nak ngalih kénten ajin Ida Betara. Ida Betara Begawan Baradwaja nak sampun upacarin daweg niki malih dia punggel nganggon kebo pepitu. Pitu kebo? Pitu. Adep ada si beringkit. Waduh, gagal tuh. Adi gagal. Gagal. Adi gagal, eh? Adep kebo kan gagal ada nih. Cing mana kebo dia? Cicing. Yang sabar ya, Ngap. Nah, kénten iki Ida polih tugas nih. Nggih. Tiang mriki ya. Ah, banyak, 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 banyak. Masih selak. Ya, tiang ngecek mriki. Ampun nggih, Ida leluhur Betara langit. Molihang swarga loka. Nak bo gaé gedé saja. Nggih, banten agung ya, tiang nguri mak nyaman. Sila Yukti gitu. Apa Sila Yukti? Margapati. Margapati. Apa dah itu? Sayuwakti. Ya, betul. Sila Yukti. Merajapati. Tut Wuri Handayani. Bhinneka Tunggal Ika, satu kehutanan yang Maha Esa. Sayuwakti sampun ya maan swargan leluhur niki. Oh, niku sanggar surya niku. Kosong terus sinapi nih. Atau nih itu. Bintang kuku. Uling kaja kangin bon pop mie bener. Yén ning swarga bintangé makukus. Adi bintang makukus. Rumah cangé bahas makukus paling. Adané bintang kukus. Nak nyone. Kenyap-kenyap di duur gunung. Kéngkén ja pamargin Mahaudaya Parwata pajalan gunungé kaja kangin ditu pesu ya I Bintang Kukus kabiah-kabiah kebiat-kebiut kéngkén ja cara lawat apiné joh. Ngawé rena Sang Hyang Atma. Milu Pak Rena majalan ditu. Hah? Oh, ngajak temen ya? Demen. Oh, demen pajalan Idané Sang Hyang Atmané makejang. Atma putus. Tuh. Atma sang maraga putus uling kurungan. Pamarginé kaler kangin. Wah, ponyo ngaja kanginan ke kantor camat gitu. Ngaja kangin lah, kono jeneng kemo lah, kono kaja kan di warga Rana. Sing kantor camat. Apa? Di Belayu, kena di Puri Belayu. Ini dangin nih. Kaja kangin lén. Maklum, nah, enak paling dini. Hujan ya kayak apa? Kena ngalih apa jalan, nah, leluhur tiang itu. Duh, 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 cai. Tuh ada sinar putih. Tepuk, tepuk. Apa ini kok? Tepuk. Apa ini kok? Lampu. Ah, ya, coba. Di gedé munyi. Nang sap, sap. Mana lampu aja ngolak ketunting, nyen. Mana lampu? Tuh, nika ané magantung di tiang petungé, aduh, aduh, nika sira. Aduh. Waduh. Adi ci aduh, aduh, cang. Ci sakit nih. Stroke nih. Oh, stroke nih. Nah, begitu milu nak daftaran lagu ini. Jangan nyanyiin mamiu. Mang Mit. Waduh, atma magantung di tiang petung itu, ketulung-tulung, ketulung-tulung. Ingat ini yang haduh hutang. Dong, ci milu ngomong, cang sing ngerti nyen dia. Dong, milu ngomong. Ini artinya mau mati. Aduh, ada main, main, main. Mau mati. Déwa, Déwa. Buang jarat karu, Déwa. Ding, ding. Oh, ngalih gaé nah. Lu, lu. Apa jangan pangelak gaé? Wah, cening. Raja Nirnatana waneh mangaran Begawan Bharatwaja Natana waneh. Ning, cening Sang Hyang Karu Déwa. Aku cara kena gempol. Nawak titiang sampun suwé. Buduh. Serius, serius. Oh, aji mangaran sira Begawan Bharatwaja Naratana waneh. Anak mangaran sira nya, Begawan Bharatwaja. Bapa mangaran sira Begawan Bharatwaja. I Déwa lamakane sida ngetut pamargin bapane ka swargan. Nah, ané jani cening nyidang ngetut pamargin bapa mai ka tengahing swargan. Apa tetujon ceningé? Yang jati wénten matetanya yang mataken. Sampun nggih, Betara teringgil, Betara telangit titiang ngemulihang genah sané utama. Duh, Déwa. Magantung atman bapane dini di petiang petunge suba sinah sing maan swargan. Sepuh nyén. Iya, sepuh nyén. Apa mawinan Ni Déwa, yadnyan Ni Déwané suba gedé sajan. Alih dibacakan sastra genep pajalan yadnyan Ni Déwané. Jangkep sulinggih mapuja, upakara upacara gedé, kéwala sing temus pajalan bapané di swargan. Sampun utamangin utama daging upakara yadnyan titiang daweg punika. Dados kan jalan ngamolih ang swarga. Oh, apa Ni Déwa tan jangkep amargian kanang catur asrama. Nah, kéné cening. Apa ngranang dodoné? Di kalau hidup cening jani catur asrama sing larang Ni Déwa. Déwa Sang Jaratkaru teleb I Déwa nelepang ikanang sastra aji, nglarang I Déwa ané madan Brahmacari asrama sing tumut pajalan I Déwané kelawaning grehasta. Ngerti kita? Oh, teleb titiang malajah ring atma, teleb titiang malajah ring padéwékan, enyap titiang mamargiang ané mawasta grehasta. Grehasta asrama. Sing I Déwa ngelah sentana ané lakar meras pajalan bapané riwekas. Yén dipepegat kelawan dipeperas, yén sing cucu ngemang pajalan pameras, sing bapa nepuk ané madan swarga. Ngerti? Yén isepet padé, cening sing lah perdi sentana. Nyén kang aturan pamargin bapa. Ditu di bapa natas ngranang sing nyidang nemu swarga. Yén I Déwa dot leluhur I Déwané maan ané madan swarga. Genepang pajalan I Déwané di mercapada. Mai I Déwa ané madan kulawarga pang sida I Déwa ngelah ané madan sentana. Senta kinaraning santi bagia ana kinaraning ada, ulian ada panak ditu mara I Déwa madan ngelah bagia. To ané lakar nebus pajalan pegapané, ditu alih ané madan pamegat pameras, ditu mara nepuk bapa ané madan swarga. Jani kéné, mulih I Déwa ka mercapada, warah akena lawan sira Sang Jaratkaru, lamakané sida atemu semara lawan satrinia, ngawetuang sentana utama, lamakané sida meras pajalan bapané tatkala mapepegat. Nah, mangkin tiang mataken, manawi nak Ida Hyang Brahmana Jaratkaru sampun pragan Brahmana, punapi mangkin? Nah, kéto kapersiapan I Déwa melali malu. Oh. Persiapkanlah dirimu di sana. Berarti anu, tapi pensiun Brahmana mana? Brahma corah, apa? Ini nah, pensiun. Yén I Déwa kal nglarang grehasta asrama, sekondén I Déwa mapawintenan madwijati, nu I Déwa kasengguh Sang Maraga Acarya. Oh, sampun, anu. Bin pidan I Déwa nglarang ané madan padwijati ditu, mara I Déwa kasengguh madan Brahmana. Oh. Brahma ana. Brahma ana, Brahma. Awisésan sira Sang Hyang Brahma Aji ketemu di padéwékan I Déwané kelawan sira Sang Hyang Aji Saraswati nyidang I Déwa nglarang padiksan mara jangkep pajalan I Déwané. Oh, ayo, betul. Jani ngantén malu. Ya. Coba makelo melajah magenep kéné bakat pelajin, kéto bakat pelajin sing ulian pepelajahan nyidang tembus leluhur. Karena iraga ada di Bali, taki-taki ning suaka guna, widya semara wisaya ruang puluhing ayusa, tengahing tua sadu wacana gogonta pati lareng atma tanu pagulaken, di suba 20 tiban, harus I Déwa ngalih ané madan kurenan. Jatiné ngalih pedoman kehidupan melajah. Dadi. Do empat kangkén. Di suba lantas tengahing tuuh ditu I Déwa mara mlajah isin sastra ané sekel. Di suba I Déwa lakar majalan mati, mlajah I Déwa ngalih pambah mati, pang nyak nuju ngaja kanginan. Jani mulih ka mercapada. Orin nyamané makejang, ané seleb, ané teleb, ané seken mlajin Sang Hyang Agama, dadi Kéwala dong sat ngaé madan sentana, né kal nerusang kauripan riwekas. Yén misalné nak ngantén. Oh? Sing nyak lah panak engkén. Ngangken panak mapan iraga ngelah keluarga. Beli ngelah, misan ngelah, minun ngelah, apaipon ngelah, akawitan ngelah, silih sinunggil kangkenin dadi sentana ngangkat panak. Pang sing putung keturunan iragané, pang sing buung iraga nglarang ané madan yadnya. Apa takonang Ibin? Ngatma putus. Putus asalah dia sang meraga. Begitu. Anu kena cingot dia. Atma, atma sang meraga putus si déwa. Margané kaler kangé. Yén suba sinah kéngkén cara pajalan lawak wayang. Di damar kurungé sang meraga atma putus, suba sinah lakar majalan kema ngajegang. Ninut wéda sang sulinggih. Nut pajalan wédan puja nara wakian Ida Sang Maraga Wiku Sulinggih Luwih. Mara ngomong kéto, kan? Kéngkén. Suba margi, do kecuali. Mati lampu ditu suba sirep tuan rumah itu. Busana galang. Jani mati lampu. Lah, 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 lah. Iraga té sirep jani bebeteng. Bebeteng nih. Bebeteng. Cang wayang sebenarnya, Bu. Oké, to nggih, Ratu Ida Dané semeton sareng sami. Nika nak wantah anggén pratiwimba. Iraga mayadnya pang inget. Inget kéngkén. Ngaé yadnya pang ada ajak ngemitin yadnya. Nika panitia kena orang ngemitin nyanan. Pang inget adung iraga madué ané madan leluhur kupacarin, pang ada nuntunang pajalan leluhuré, panak cucu ada ngemit pamargi leluhur. Né jani kanggoang malu moné, mani puan riwekas ada buin galah lan ditu lanturang. Inggih, Ratu Ida Dané para semeton sami, titiang lungsur mapamit. Kirang langkung titiang ngenterang pamargi parikrama puniki wantah anggén suluh anggén iraga mulah. Sané becik ngiring anggé, sané nénten becik ngiring kutang ada siki. Titiang mapamit marapan antuk parama. Om Santi, Santi.